kami. Yang kami sama-sama hormati Bapak Eka Sastra, Wakil Ketua Umum Bidang Organisasi Kamar Dagang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin ala ni'matillah la haula wala quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Sebuah kehormatan untuk kami Bapak yang sudah berkenan meluangkan waktunya datang jauh-jauh dari Indonesia, datang jauh-jauh dari Jakarta untuk menyapa pelajar Indonesia di Turki, khususnya datang ke Kota Bursa. Selamat datang Bapak Eka pada di Kota Bursa, Bursa yang hoş geldiniz. Tentu kegiatan ini tidak terlepas dari pemikiran kreatif, semangat inspirasi yang diberikan oleh Kepala Departemen Bisnis dan Kewirausahaan Mas Gifari. Terima kasih atas inspirasinya. Dan acara ini tidak bisa terlaksana begitu besar, begitu dampaknya terasa jika tidak ada tangan-tangan dingin yang diketuai oleh Ketua Panitia Mbak Raisa. Ini memberikan pesan bahwa siapapun berhak memiliki mimpi yang tinggi. Siapapun berhak memiliki imajinasi yang tinggi untuk bisa menjadi sebuah kenyataan. Teringat Ibu, waktu kemarin sekitar 2 bulan yang lalu atau 3 bulan yang lalu, Mbak Raisa dengan Mas Gifar datang jauh-jauh dari kotanya masing-masing ke Sakarya, menawarkan proposal kepada saya dengan suatu mimpi dan suatu imajinasi. Bang, kami ingin mengadakan kegiatan Let's Grow yang menjadi jembatan, yang menjadi penghubung antara Indonesia dan Turki. Kira-kira apakah boleh kami mengundang Kamar Dagang Indonesia? Apakah kami boleh mengundang para pengusaha-pengusaha di Turki? Kami sampaikan bahwa disinilah tempatnya. PPI Turki ada tempat untuk berimajinasi. Jika teman-teman meyakini mimpi itu, kejar dan tunaikan. Dan kami bangga atas nama PPI Turki, kami bangga terhadap kreativitas. Kami bersyukur memiliki tim yang sangat luar biasa karena teman-teman menjadikan mimpi teman-teman menjadi sebuah kenyataan. Tepuk tangan untuk kita semua. Tujuan kami sederhana mengadakan Let's-Grow ini, bagaimana teman-teman pelajar Indonesia di Turki bisa memiliki pengalaman bertemu, berjejaring dengan pihak-pihak strategis yang nantinya kami harapkan bisa memberikan manfaat untuk teman-teman di kemudian hari. PPI Turki di bawah naungan Mas Gifar dalam bisnis dan kewirausahaan terus mengetuk pintu-pintu kesempatan yang ada. Alhamdulillah PPI Turki memberikan pintu terbuka, pada akhirnya kita bisa masuk dalam Kamar Dagang Turki, kemudian Kamar Dagang Indonesia, dan silakan teman-teman pelajar Indonesia Turki memanfaatkan ini dengan sebaik-baiknya. Karena kami percaya bahwa apa yang kami lakukan, apa yang kami ikhtiarkan bukan untuk atas nama kabinet, bukan untuk atas nama pribadi, bukan untuk atas nama golongan. Kami berikhtiar untuk teman-teman semua, demi kita, demi bangsa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Santi Damayanti, Fungsi Ekonomi KJRI. Selamat pagi Bu, yang sudah banyak membantu. Saya dulu berhubungan dengan Ibu Santi bukan acara hari ini. Anak saya mutahakin sekolah di sini berkat bantuan beliau. Jadi banyak pertanyaan dengan beliau. Saya juga terima kasih banyak kepada Ketua PPI Turki, Adam, Ketua Bidang Ekonomi Pak adik saya Gifari, dan Ketua Panitia tadi, dan seluruh hadirin yang ada Pak Usnul, Pak Yusuf juga. Thank you so much Pak Yusuf for coming here. Thank you so much. Kebahagiaan luar biasa teman-teman semuanya, adik-adik semuanya. Kebahagiaan luar biasa bisa berdiri di tempat ini. Salam hormat dari Ketua Umum KAD Indonesia Pak Hasan Rasid. Beliau sedang bersama Presiden hari ini. Kami sedang ada diskusi terkait 8%. Terima kasih banyak. Dan perlu kami sampaikan kepada adik-adik semuanya, berbanggalah sebagai bangsa Indonesia. Kita punya target 2045
untuk menjadi negara dengan nomor 4 kekuatan ekonomi terbesar secara purchasing power parity. Kita sudah menghitungnya, kita akan menjadi kekuatan nomor 4 ekonomi dunia. Dan kita punya prasyarat semua itu. Yang pertama, kita punya jumlah penduduk nomor 4 terbesar di dunia, 280 juta jiwa. Yang kedua, kita punya sumber daya yang tersebar baik di darat maupun laut di Indonesia. Yang ketiga, kita punya keanekaragaman hayati dan juga keanekaragaman kultur dan lain-lain. Jadi kita punya semua prasyarat untuk bisa membuat kita menjadi negara besar di dunia. Tapi sekali lagi, semuanya tergantung pada sumber daya manusia. Dan kami sangat berbangga PPI bisa mengadakan acara ini. Karena kita punya 5.000 kurang lebih pelajar Indonesia yang ada di Turki. Kita berharap anak-anak kita, adik-adik kita yang belajar bisa menimba ilmu. Turki adalah sebuah bangsa yang besar, punya sejarah yang besar, punya kekeluargaan dengan kita, punya kekompakan dengan kita. Karena itu kita perlu banyak bekerja sama, banyak belajar dari Turki ini. Makanya tidak salah belajar dan menuntut ilmu di Turki. Anak saya juga SMA di Turki karena saya yakin Turki punya banyak kelebihan yang harus kita pelajari. Dan kita adalah saudara dengan Turki yang besar ini. Nah, karena itu harapan kita adalah kita semuanya, generasi muda Indonesia, bangsa ini ada harapannya di tangan Anda semuanya. Dan harapan kita mampu mengejar target pertumbuhan tadi, target menjadi negara besar. Syaratnya cuma satu, kita punya sumber daya manusia yang jauh luar biasa, jauh lebih hebat. Karena itu anak-anakku semuanya, adik-adikku semuanya PPI, Turki, belajar, tuntut ilmu, pelajari hal-hal positif, dan kembali ke negara kita untuk membangun negara kita. Kita punya potensi yang sangat besar untuk maju. Kita akan mengejar ketertinggalan kita, dan kita punya sumber daya yang kita miliki. Untuk itu, banyak belajar dari para senior-senior kita, pada Ibu Sandri, pada para pengusaha-pengusaha yang ada di depan kita belajar. Dan terima kasih banyak kepada Pak Husnul yang sudah sangat membantu pengusaha kita dan seluruh senior-senior yang ada. Yakinlah dengan berkolaborasi, dengan memanfaatkan kelebihan kita akan menjadi bangsa yang sangat besar. 2045 kita akan menjadi negara nomor 4 kekuatan ekonomi terbesar di dunia. Apakah kita bisa? Kita bisa dan harus bisa. Syaratnya cuma satu, sumber daya manusia kita harus punya talenta yang kuat. Dan berbahagialah adik-adikku semuanya, anak-anakku yang bersekolah di sini. Dulu saya juga ingin sekolah di luar negeri, tapi apa daya, kemampuan tidak ada. Makanya mimpi saya teruskan kepada anak saya untuk belajar di Turki. Jadi insya Allah kita akan menjadi bangsa besar. Syaratnya cuma satu, belajar sebaik-baiknya dan pelajari apa yang terbaik di Turki ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dan mampu memberikan kontribusi terbaik bagi bangsa dan negara yang kita cintai. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahun itu tentunya waktu yang sangat panjang ya dalam landscape hubungan bilateral. Namun kita juga harus mencatat bahwa realitas sekarang itu masih jauh dari harapan kita dengan lihat 75 tahun hubungan kita dengan Turki. Kalau kita lihat nilai perdagangan Indonesia Turki itu baru hanya mencapai sekitar 1,8 miliar US dollar. 1,8 itu mungkin hanya 0,3% dari total nilai perdagangan Indonesia dengan dunia. Padahal kita tahu sendiri Indonesia 280 juta, Turki 85 juta. Tapi nilai perdagangannya 1,8 miliar US dollar. Jauh dari harapan. Nah, mungkin dengan inisiatif dari PPI, kami melihat ini adalah tugas dari seluruh stakeholders, termasuk teman-teman mahasiswa. Adalah tugas kita bersama untuk kita mencoba mengidentifikasi potensi kerjasama, tapi juga bagaimana kita mentransformasi potensi itu menjadi suatu hal yang konkret. Itu mungkin yang menjadi harapan kita bersama.
Jadi singkat saja dari kami, sekali lagi selamat, dan saya berharap kegiatan kita pagi ini akan dapat bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Internship and part-time roles. Our vision is simple and powerful: connecting talent, empowering growth. With this initiative, we are committed to nurturing the potential of students, enabling them to thrive both academically and professionally. Next, please. This is our project background. Why skill range is necessary? Indonesia diaspora students in Turkey face multiple challenges, including limited job opportunities, should we translate it? Untuk mengikuti data-data dari user kami seperti itu. Birkaç riskimiz var bu bizim platformumuz için. Birincisini teknoloji olarak bazı sorunumuz olacak. Yani bazı geliştirmeler falan filan. Sonra da ikincisi böyle uluslararası rehberlik oluyor ve üçüncüsü bir güvenlik açısından bu da riskli saçıyor. Jadi yang terakhir, platform kita terbagi atas 3 ekosistem, yaitu yang pertama ada collaborative ecosystem, integrated, and easy access. Itu yang menjadi 3 poin terutama dari platform kita. Sebenarnya sangat simpel sekali. Ya udah, saya mungkin bisa menjelaskan secara sederhana dari platform kita itu Skill Bridge, nanti bisa ditranslate juga agar lebih mudah tersampaikan apa sebenarnya dari Skill Bridge itu sendiri. Yaitu kita bakal mengkolaborasikan sebuah platform yang mengintegrasikan antara diaspora Indonesia di Turki dan juga mengkonekkan mereka dengan komunitas-komunitas dan juga perusahaan-perusahaan yang ada di Turki, sehingga mereka bisa bekerja di sana sebagai seorang freelancer dan sebagainya, sehingga ini bisa menjadi salah satu pertukaran ekonomi antara Indonesia dan Turki. Ini ada pertukaran value di dalam sana. Ya mungkin itu yang bisa saya sampaikan konsep sederhana dari Skill Bridge. Ini merupakan sebuah platform yang sangat sederhana, tetapi ini sangat bisa menjanjikan di kemudian hari seperti itu. Platformu gelecekte inşallah daha fazla avantajlı oluyor. Yeni her aksine kolay şansı olacak. Bir de daha güvenli oraya gitmemiz için sonrasında daha fazla kişilerle iş fırsatına imkanı oluyor. Tamam, bu kadar. Çok teşekkür ederim. Tarayıcı bir çanta. Yani bu çanta tarayıcı zaman gerçek bir çanta gösterebiliriz hocam. Mesela çanta ama daha doğrusu çanta değil. Mesela subi gibi, herhangi bir ürün gibi kahve, nasıl kahve yapılabilir. Yani bu üründe evet. Temel olarak şu değil mi? Gizli bir kare kod yerleştireceksiniz. Bunu telefonunuza, okuttuğunuzda size aplikasyona atacak. Oradaki arka plandaki tanıtımı size sunacak. Onda 3 boyutlu sunacak. Evet. Mesela dediğim gibi bunun gibi hocam aradığımız zaman gerçek bir semazen olacak. Gerçek ini. Burada apa sih yang itu lagi hologram dia harus ada 3 boyut. Evet. 3D yani gerçek gibi ama yani Türkiye'ye gelmektense buraya önce bunu Tanıyacak.
Türkiye'de Endonezyalı Öğrenciler Birliği'nin organize etmiş olduğu bir programa katılmış olduk. Türkiye'de yaklaşık 4500-5000 civarı öğrenci var Endonezya'dan buraya gelen, eğitim için gelmiş öğrenciler. Bunların Türkiye ile Endonezya arasında girişimcilik köprüsü kurması noktasında yapmış oldukları bir organizasyon. Biz de Girişimci İş Adamları Vakfı'nın gençlik başkanı olarak programa dahil olduk. Burada yaklaşık onlarca projeyi yarıştırdılar. Onların arasından ilk 4'e giren projeyi burada yatırımcılarla bir araya getirip sunum yapacaklar. Ve bunları derecelendirip onlara ödül vereceğiz. Yani gençlerin güzel bir etkinliği olarak görüyoruz. Biz de İstanbul'dan buraya geldik. Buradaki şubemizden sağ olsunlar katılım gösterdiler. Yani gençler buradan sonraki hayatlarında Endonezya'ya döndüklerinde ticari girişimlerine hem biz onlara katkı sağlayalım hem de onlarla oradan tekrar Türkiye'ye ürün satabilmelerle alakalı bir işbirliği oluşması noktasında güzel bir program olduğunu düşünüyoruz. Çok sağ olun. Program ini sangat bagus karena hubungan kita antara Indonesia dengan Turki adalah negara sahabat, saudara, saling melengkapi, dan anak-anak PPI kita ini menjadi lokomotif, mampu memahami masalah ini dengan baik, dan harapan kita acara ini berlanjut terus dan bisa berkembang menjadi kerjasama ekonomi yang jauh lebih bagus lagi. Teşekkür ederiz. Daha sonra şöyle başka soru sorayım. Bir de siz mentörlük yapacaksınız ya. Mentörlük yaptığınız kişiden aylık mı yıllık mı nasıl gelir elde edeceksiniz? Orayı da biz tam anlayamadık. Para mentornya Gelir. Izin saya. Şimdi Aku mau pakai bahasa Indonesia boleh nggak? boleh. Geliri nereden kazanacak? Parayı nereden kazanacak? Gelir kazanç mı? Kan nanti akan ada mentornya kan, itu gimana kita bisa ngebayar mentornya? Kita tentukan di awal, kita tentukan bahwa harga kasarnya 80.000 dan nanti di 80.000 kita dapat kita Paket tele bisa nggak? 200 tele gitu ya? $5. $5. Per sesi. kita pasang admin di 10%, jadi 10%-nya 32.000 itu sebagai keuntungan kita di paket pertama, dan paket kedua adalah 64.000, paket ketiga adalah berapa dolar itu? 30, 60 sama 90 dolar. $5 bizden yani öğrenciler alıyor. Sonra öğrenci başı $5. Sonra ikincisi sınıf $7 falan. Tamam. Öğrenciler buraya ders başına para ödeyecek. Evet. Tamam. Thank you. Ben Winda Putri, işletme okuyorum. Ve ben Dwi İmam Masura Kimya Mühendisliğinde okuyorum. Biz Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen öğrencileriz ve bugün size gerçek bir sorun üzerine inşa ettiğimiz iş planımızı sunmaya hazırız. Projemizin Endonezya ve Türkiye arasındaki ikili ekonomik ilişkiler üzerine önemli bir etki yaratacağına inanıyoruz. Bu sunum aracıyla sizi sorunları belirlemekten çözümlerimizi uygulamaya kadar uzanan bir yolculuğa çıkaracağız. Birinci sayfasında burada yazılmış ya işletme genel bakışı. Yani şimdi Endonezya baharat üretiminde 4. sırada. Sonra Endonezya Cumhuriyet Başkanı tarım ürünleriyle dolara başlama fizyonu var. Sonra burada ekspor requirement yani ekspor yapmak istiyorsa ihracat şartı küçük ve orta ölçekli işletmeler için çok kurallar var. O kadar bizde çok karışık bir şey. Sonra mesela ne ihtiyacı var, ne kurallar var. Mesela birincisi tabii ki yasal bir kuruluş şeklinde olmalıdır. Ve ikincisi Sanayi Bakanlığı'ndan endüstri izin tabii ki. Sonra serilerine göre Endonezya ve Türkiye Ocak ve Ağustos'a kadar 2024 arasında Endonezya'dan Türkiye'ye baharat ihracatının değeri yaklaşık 282 milyon ABD dolar. En sonra biliyor musunuz acaba
Şimdi her şehir Türkiye'de bizim forumumuz var. Yani grup olarak. Ne için? Mesela orada biz satın ve almak Indonesia ürünleri yapabiliriz. Şimdi biraz kısaca Indonesia anlatacağım çünkü bu Santi Hanum var. Bu berdasarkan data yang ada saat ini, baharatnya itu di Indonesia itu menduduki peringkat keempat dari production. Kemudian presiden kita saat ini memiliki visi misi yaitu menekan dolar dengan agricultural product. Terus kemudian di Indonesia sendiri UMKM itu mencapai kurang lebih 60 miliar dan kalau kita ketahui Bu, kalau kita mau ekspor itu kita tuh biasanya banyak persyaratannya. Yang mana untuk UMKM itu itu banyak pengeluaran seperti itu. Terus kemudian juga by data dari Januari sampai Agustus 2024 untuk ekspor sendiri Indonesia ke Turki itu mencapai 282 miliar US dollars. Aku rasa ini adalah kesempatan besar emas untuk kita melebarkan sayap ekspor kita gitu. Terus juga mungkin sekedar informasi Bu, di sini di setiap kota itu kita tuh ada forum jual beli untuk masyarakat Indonesia. Di dalamnya itu kita jual produk Indonesia yang pastinya dibawa dari Indonesia seperti itu. Nah, kemudian Buradan biz sonucumuz var. Yani nasıl sonucumuz olacak? Peki şimdi ilk pazara geliyoruz. Indonesia ayabilir. Peki şimdi nasıl modelimiz? Tamam. Modelimiz marketplace digital olarak alıyoruz. Peki şimdi birinci ülkeler arası işlem olanakları bir pazar platform olarak Indo Pazarı Türkiye'deki tüketicileri Indonesya'da gelen ürünlerle birleştirebilir ve küçük ve orta ölçekli işlemler uluslararası pazara ulaşmasına yardımcı olabilir. İkinci ürün ve hizmetleri yönetimi, baharatlar, el sanatları ve gıda ürünleri gibi çeşitli ürün kategorileri sunmak ve teknolojinin optimasyonu kolay ve rahat bir kullanıcı deneyimi sağlamak için mobil uygulamayı kullanmak ve en son tabii ki dijital pazarlama stratejilerinin kullanımı, görünürlüğü arttırmak için sosyal medyayı etkileyicilerle işbirliği ve digital kampanyaları kullanıyoruz. Baik, jadi di sini kita bakalan memanfaatkan marketplace digital sendiri karena kita juga bisa melihat intercountry dari transaction ini. Kita tahu juga Indonesia dan Turki ini banyak sekali transaksinya, apalagi ekspor impor skala, bahkan yang data kita dapat juga setiap tahunnya itu meningkat dari negara Indonesia kita. Dan di sini kita juga bakalan memanaging produk dan service. Di sini kita bakalan memaksimalkan untuk UMKM Indonesia sendiri untuk meningkatkan devisa negara kita. Dan pastinya karena sekarang modern, era modern, pasti kita bakalan mengoptimasikan teknologinya. Bu sayfasında ürün geliştirmeci süreci yani bizim uygulamamız var ya, nasıl geliştirebiliriz, nasıl yapabiliriz, nasıl oluşturabiliriz. Birincisi yani pazar araştırması ve planlama. Biz bir sistem yapmadan önce bilmemiz lazım. Bu uygulaması kimin için, kim kullanacak. Öyle. Sonra ikincisi development of interactive. Kendi ülkenizin ürünlerini gayet güzel koymuşsunuz. Ama mesela Türkiye'de yaşadığınız için eğer karşılıklı alışveriş gerçekleşeceksiniz istikbalde. Mesela Türkiye'deki ürünler konusunda da bunu yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Yani Türkiye'de neler var mesela? Endonezya'da olmayan, Türkiye'de olan neler varsa bunlar da ilave edilebilir. Ne olur? Zaten ebedi olan dostluk daha da ileriye gider inşallah. Endonezya ve Türkiye arasındaki dostluk, kardeşlik köprüleri ticaretinde gelişmiş olur ama iki ülke arasında bu ticari boyutun olması lazım. Teşekkür ederiz.
anlaşılmadı. Mesela bu ESP mobil uygulama yaptınız. Orada en çok satan, dünyada popüler olan ürünleri mobil uygulamaya ekleyeceksiniz. Buradaki küçük ve orta ölçekli işletmeler mobil uygulamadan tıklayacak ve onu sipariş edebilecek. Yani Alibaba mantığının Endonezya versiyonunu aslında söylemeye çalışıyorsunuz. Şimdi burada sizin uygulamadaki gelir modeliniz, buradaki alan kişiden mi komisyon alacaksınız, yoksa orada ürünü yükleyen kişiden, gönderen kişiden mi komisyon alacaksınız? Yani ikincisi olabilir, toplayabiliriz, sonra beraber gönderebiliriz. O kadar. Siz ürünleri Endonezya'daki firmalar sizin sisteminize yükleyecek. Buradan müşteri pazarını oluşturacaksınız. Buradan sipariş verdiğinizde Endonezya'daki üretici ürünü buraya gönderecek. Evet, doğru. Tamam, teşekkür ederim. Ya, selamat sebelumnya ya untuk Indo Pazare atas presentasinya. Ini mungkin tanggapan secara umum dulu ya. Saya masih agak bingung ini sebetulnya aplikasi untuk kayak semacam business matching hanya untuk kebutuhan pembeli dan penjual atau menjadi marketplace. Karena itu dua mekanisme yang sangat berbeda. Kalau ini jadi marketplace, taruhlah kita bisa seperti Amazon, gitu ya. Itu jauh sekali lebih rumit kalau dia sifat transaksinya lintas negara. Jadi harus jelas nih marketplace aplikasi atau kalian ya sebagai importir atau ada perusahaan lain yang menjadi importir, kalian hanya dijadikan kayak tempat ketemu transaksinya aja gitu, nanti transaksi paymentnya dibuat. Nah itu, terus yang kedua, saya lihat ada Justip. Ini buat teman-teman hati-hati ya, Justip itu sebetulnya ilegal. Nah kalau kamu masukkan aplikasi ya diciduk semua itu nanti yang ada di dalamnya. Erkekliğimizi rehberlik edecek. Bu vesileyle sadece tarih ve kültür açısından zengin bir ülke değil, aynı zamanda büyük ve hızlı büyüyen bir pazar potansiyeline sahip olan Türkiye'deki iş dünyası hakkında değerli bilgiler edineceğiz. Burada Türkiye'de iş yapan konuşmacıları dinleyecek ve bu stratejik ülkede iş kurmak için praktiklerini, ipuçları alacağız. Konuşmacılar kısaca işletmelerini tanıtarak Türkiye'deki yerel iş dünyası hakkında fikir verecekler ve iş kurmak isteyen öğrenciler için bazı fikirler ve ipuçları paylaşacaklar. Ayrıca girişimcilerin Türkiye'de iş kurarken karşılaştıkları bazı temel engellerin yanı sıra ülkede büyük fırsatlara sahip iş sektörünü tartışacağız. Endonezya'daki girişimci adayların daha fazla iş fırsatından yararlanabilmesi için özellikle genç nesil ve öğrenciler arasında girişimlerini desteklemek üzere Türkiye'ler, Odalar ve Borsalar Birliği İstanbul Genç Girişimciler Kurulu ve Girişimci İş Adamları Vakfı arasındaki işbirliğinden beklentilerini dinleyeceğiz. Umarım bu etkinlik de hepimiz için, özellikle de Türkiye'deki iş fırsatını keşfetmek isteyen sizler için ilham kaynağı olacak. Bizden şimdi sözü daha fazla uzatmadan şimdi ilk konuşmacılarımızı oturuma başlayalım. Kendisi Genç Girişimci İş Adamları Vakfı Sayın İbrahim Zorlu sahneye devam ediyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hepiniz ülkemize, şehrimize hoş geldiniz. Semuanya selamat datang ke negara kami, ke kota kami, Bursa. İsmim İbrahim, Gümüşhane'de doğdum. Mühendislik fakültesi okudum. Daha sonrasında 2014 yılında, 10 yıl önce ticari bir girişimim oldu. Şu an aktif olarak ticaretle meşgulüm. Nama bapaknya Ibrahim Zorlu. Dia dari lulusan teknik perhutanan. Dia sudah mulai bisnisnya di tahun 2004 dan dari waktu itu juga sampai sekarang bisnisnya berkembang.
Şu anda Girişimci İş Adamları Vakfı'nda da hem yönetim kurulu üyesiyim hem de gençlik başkanlığı yapıyorum. Dan sekarang juga saya bukan hanya sebagai ketua di bagian GIV ini, tapi saya juga ketua mengetuai bagian pemuda-pemuda di bursa ini. Az önce 4 tane proje dinledik. Arkadaşlar heyecanlı, başarılı. Tebrik ediyorum hepsini tek tek. Ancak girişimcinin projesini anlatırken dikkat etmesi gereken birkaç tane konu var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Tadi kita sudah mendengarkan 4 diskusi kita yang sudah memaparkan apa yang mereka inginkan. Ada beberapa poin yang ingin saya bahas di sini. Önce Türkiye'de girişimcilik nedir denildiği zaman şöyle bir cevap veriyoruz. Girişimci risk ve sorumlulukları üzerine alarak bir değer oluşturana denir. Jadi di sini tuh kalau kalian bertanya apa itu pembisnis, jadi pembisnis itu ketika dia yang sudah mengambil resiko dan juga dia yang mau melewati semua tahapannya. Ve sadece proje üretmek değil, projeyi ortaya sunan değil, bu projeyi hayata geçiren kişiye girişimci denir. Dan bukan hanya sekadar menunjukkan presentasi kalian, bukan hanya sekadar tujuan, tapi bagaimana kita merealisasikan proyek-proyek kita itu untuk ke depannya. Ülkelerin ekonomilerini güçlendirmek için ülkenin ihtiyacı olan birinci sıradaki şart girişimcilerine değer verip girişimcilerin büyümesine katkı sağlaması olduğunu düşünüyorum. Jadi di setiap negara itu kita memang dibutuhkan dari setiap pembisnis itu harus memiliki dirinya bahwa dirinya itu memiliki harga diri sendiri supaya kedepannya kita memiliki nilai untuk apa sih yang kita jual. Çünkü siz şimdi Türkiye'ye geldiniz, bir üniversite okuyacaksınız. Ülkenize döndüğünüzde bir yerde işe girip çalışmak birinci tercih. Ama önemli olan orada bir işe girmek değil, iş kurup onlarca, yüzlerce kişiyi istihdam etmek önemli olan. Jadi pertama kali yang kalian ketika datang ke Turki yang dipentingkan bukan hanya sekadar bagaimana kalian masuk ke dunia pekerjaan Turki, tapi bagaimana cara kalian bisa melewati perjalanan untuk mencapai tujuan tersebut. Çünkü iş bulmak kolay, iş kurmak zordur. Ancak siz düzgün bir şekilde kendinizi Türkiye'de geliştirip ülkenizle Türkiye arasında bir girişimcilik köprüsü oluşturabilirseniz Allah'ın rahmeti de sizinle olursa beklemediğiniz kadar büyük işler ortaya koyabilirsiniz. Jadi kalau misalkan ya kita itu mencari pekerjaan itu gampang, tapi kalau misalkan sudah benar-benar menjalankan pekerjaannya itu yang susah. Apalagi ada yang namanya yang kita sedang ini bawa ini Business Bridge to International, maksudnya kayak gimana menjembatani antara Indonesia dan Turki ini untuk bisa memiliki satu tujuan. Jadi kalau misalkan memang itu adanya seperti itu, itulah izin dari Allah untuk bisa memiliki hubungan yang baik antar negara. Tabii bu düşüncenizi, bu fikrinizi ya da girişimci olabilmek için ihtiyacınız olan birkaç tane özellik var. Onları söyleyeceğim şimdi. Untuk ya pembisnis ini ada beberapa kriteria yang memang harus dan dimiliki oleh pembisnis. Bunlardan birincisi çok çalışmak demiyorum. Herkesten çok çalışmanız gerekecek. Neden? Çünkü
sizi rakiplerinizden, diğer insanlardan ayıracak birinci özelliğiniz, herkesten çok çalışmak zorundasınız. Standart bir çalışma şekliniz olursa herkesle eşit olursunuz. Ama herkesten çok çalışırsanız birkaç adım daha öne geçersiniz. Yang pertama, saya tidak mau bilang pada kalian bahwa kalian harus belajar, tidak. Tapi yang dipentingkan adalah ketika kalian sudah memulai, maka diri kalian yang merasakan bahwa kalian memang harus belajar dari untuk step-step selanjutnya, karena dari diri kita sendiri yang akan mendorong kita untuk terus belajar. Ki Kur'an-ı Kerim'de Necm suresi 39. ayette herkese çalıştığı kadarı vardır ayet-i kerimesini kulağımıza küp olarak takmak lazım. Seperti yang ada di surat An-Najm, itu juga disebutkan bahwa kalian itu seperti apa yang kalian usahakan. İkincisi ise cesur olmanız lazım. Rızkın 9'u ticarette, ticaretin 9'u da cesarettedir sözünü unutmamak lazım. Yang kedua, tidak lupa juga dengan keberanian. Keberanian itu yang kita butuhkan, karena dengan tidak adanya keberanian kita tidak akan pernah bisa memulai. Çünkü zaten şu an hepinizi ben cesur olarak görüyorum. Sebep, yani yüzlerce binlerce kilometre öteden hiç dilini bilmediğiniz, kültürü bilmediğiniz bir ülkeye geliyorsunuz. Burada eğitim almaya çalışıyorsunuz. Farklı farklı ortamlarda kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bu ciddi bir cesarettir, bu birinci adım. Daha sonrasında iş kurmayla alakalı da kendinize özgüveninizi toparlayıp cesur bir hareket yaparak bir iş kurup hem kendiniz için hem ülkeniz hem de ümmet için çok güzel bir iş yapmış olursunuz. Dan juga saya bisa melihat bahwa kalian sudah sangat berani datang ke Turki dengan tujuannya masing-masing, seperti dengan sekolah kalian ke sini itu adalah sesuatu hal yang sangat berani yang bisa saya lakukan, dan juga dengan hal ini, bahkan dengan acara ini kalian benar-benar sudah menunjukkan keberanian kalian untuk membuat acara ini dengan sangat baik. Üçüncü de network diye söylüyoruz. Network'ü biliyor musun? Network'ü biliyorsun. Tamam. Üçüncüsü de network. Benim en çok önemsediğim de bu. Şimdi genç yaştasınız, üniversite çağındasınız. Network, böyle bir ortamda bulunmanız sizin için inanılmaz bir nimet. Çünkü buradaki arkadaşlarınız, burada bizle tanıştınız, başka arkadaşlarla tanışıyorsunuz. Ya aradan bir 5 yıl, 10 yıl sonra o insanların hangi kademede, hangi işle meşgul olduklarını tahmin bile edemezsiniz. Çünkü insanın hayatı bir yılda bir bile çok hızlı değişiyor. Hele hele ticaretle uğraşıyorsanız, geçen yılki yaptığınız ticaretle bu yılki yaptığınız ticaretle ciddi bir fark olduğunu siz de göreceksiniz. Hal yang ketiga yang penting adalah networking. Karena dengan networking kita bisa melihat entah sekarang untuk 5 sampai 10 tahun ke depannya kita nggak akan ada yang tahu gimana sih setiap step-step orang-orang pasti bakal berbeda-beda. Jadi makanya kenapa penting relasi lo untuk gimana kita bisa terus berkembang ke depannya dan bisa tahu satu sama lain gimana step-step yang memang sudah bisa kita lampaui. Şimdi normal şartlarda ben sizin yaşlardayken İstanbul'a daha gelmemiş Anadolu'da belki sizin gibi bir aileden doğmuş, köyde yaşayan bir kişiydim. İstanbul Üniversitesi'ne okumak için geldim. Üniversitede network'ü geliştirip daha sonrasında bir iş kurduk. İş gelişti, Allah'ın rahmeti de bizi lütuflandırdı. Şimdiye kadar 10 yıllık süre içerisinde 21 tane şirket kurdum. 21 tane şirket kurdum. Bunlardan 14 tanesi başarılı, 7 tanesi başarısız oldu. Saya sebenarnya berasal dari desa perdesaan, di mana saya akhirnya meniatkan diri saya untuk pergi ke Istanbul untuk belajar di sana. Dan pada saat itu
pula saya membesarkan relasi saya kepada teman-teman, dan saat itu pula ketika saya memulainya, saya sudah memiliki 21 perusahaan yang dimana 14 darinya itu sudah berjalan baik sampai sekarang. Şimdi bunu niye söyledim? Yani burada riya veya kibir olması için değil, sadece size bir örnek olması için. Siz bir işin olabilmesi için gayret edersiniz, elinizden gelen her şeyi yaparsınız, çok çalışırsınız. Bunun başarılı olup olmaması Allah'ın takdirindedir. Biz başarısız olduğumuzda bir sürü iş oldu ama şu an aktif olarak 14 tane farklı sektörde sizin gibi girişimcilere destek verdiğimiz şu an işletmemiz var. Jadi saya kenapa bilang seperti itu? Saya bukannya sombong, tapi saya ingin memberikan motivasi kepada kalian bahwa sampai saat ini saya sudah memiliki 14 perusahaan ini karena saya benar-benar bekerja di dalamnya, dan saya ingin memberikan motivasi kepada kalian semua, memberi dukungan kepada kalian juga bahwa kalian juga bisa melakukan apa yang saya lakukan sebagai pebisnis. Burada para kazanmak, zengin olmak amaç değil, asıl bizim dinimizin üzerimize yüklemiş olduğu sorumluluk daha çok çalışıp dünyanın en güçlü, en varlıklı insanı olup ümmete en faydalı insan olma amacıyla çalışmak lazım. Jadi sebenarnya di sini kita bukan masalah bekerja itu bukan masalah uang, bukan mencari uang, bukan juga soal yang lainnya, tapi bagaimana kita bekerja untuk Allah, untuk Tuhan kita, yang dimana yang penting apa yang kita sudah ikhtiarkan maka kita serahkan lagi kepada Allah, sisanya biarkan Allah yang mengaturnya. Burada ben sizle tanışmamızın üzerimize vermiş olduğu sorumluluğu kabullenerek, üzerimize vazife alarak, yani Türkiye'de herhangi bir şirket kurmak istediğinizde, bir iş kurmak istediğinizde geleceğiniz ilk adres bir abi olarak beni görürseniz biz olmak isteriz. Jadi kalian ketika kalian memang benar-benar menginginkan untuk membuat bisnis di Turki, yang kalian harus ingat adalah kita punya Bapak Ibrahim Zorlus yang siap membantu kalian seperti ini. Çünkü biz bir ümmet coğrafyasında yaşıyoruz. Sadece dilimiz farklı, geri kalan inandığımız bütün değerler ortak. Ondan dolayı birbirimize omuz omuza mücadele edip dünyada adil bir düzen kurmamız lazım. Jadi kita tinggal di dunia ini dengan sama-sama umat muslim. Yang saya inginkan adalah walaupun kita berbeda bahasa, tapi satu tujuan, kita semua satu umat. Yang penting, yang terpenting adalah kita bisa saling menguatkan untuk agama kita sendiri. Şimdi az önce dinlediğim projelerden bazıları işte buraya geldiğinde aslında yaşamış olduğu sıkıntıyı çözebilmek için bir proje sunmuş. Bazı diğer arkadaş işte buradaki kültür mirasını dünyaya yaymak için bir proje sunmuş. Bir tanesi işte çift taraflı export, yani ürün alışverişi yapmak için bir proje sunmuş. Bunların hepsi güzel fikirler ama asıl bu fikirleri hayata geçirebilmek için bir girişimci mentöre ihtiyacı var. Seperti yang sudah kita tahu, ya sudah ada 4 grup yang sudah mempresentasikan setiap presentasinya, ya di mana satunya tentang ekspor impor, yang satunya tentang bagaimana pentingnya warisan dan juga tentang tourism dan segala macam yang kayak gitu. Itu semuanya bagus. Saya yakin kalian sudah mempersiapkannya dengan matang. Tapi sepertinya yang saya harus ingatkan di sini, sepertinya kalian memang butuh mentor untuk melanjutkan apa yang kalian sudah gagaskan. Bizim hem şahsım hem de bulunmuş olduğum vakıf, Girişimci İş Adamları Vakfı'nın görevi sizin gibi girişimcilerle sermayesi olan, yani bütçesi olan yatırımcıları bir araya getirip onlardan ortak şirketler kurup ciddi anda Türkiye, dünya ekonomisine katkı sağlayacak şirketler oluşturmayı
amaçlamaktadır. Bunu hiçbir ücret, hiçbir beklentisi olmadan yalnızca Allah'ın rızası yapan bir vakıf, vakfın bir üyesiyim. Hem vakfımız hem de şahsım adına bunu yapmaktan memnuniyet duyuyoruz. Maka dari itu mengapa kita ada di sini? Kita sebagai GIV ini di sini kita ingin membantu kalian, yang dimana ketika kalian memiliki gagasan seperti itu, kita bisa membantu untuk mewujudkannya dan bisa menjadi saling kolaborasi antara pihak GIV dan pihak dari teman-teman semua. Yang terpenting di sini adalah kita bisa mengkomunikasikannya dengan baik. Son olarak da bir proje ortaya koymak istediğinizde dikkat etmeniz gereken bir iki husus var. Tek tek onları söyleyip konuşmamı bitireceğim. Dan yang terakhir adalah yang presentasi. Bir projeyi nasıl sunmaları gerektiğiyle alakalı birkaç madde söyleyip konuşmamı bitireceğim. Dia akan membicarakan apa saja yang harus diperlukan dalam presentasi dan dia juga bakal ngomong apa hal-hal yang penting dalam presentasi itu apa aja. Şimdi bir tane sunumda 156 adet slide vardı. Ada salah satu guru kalian yang dimana ada 156 halaman. Bu çok uzun. Itu sangat panjang. Yani yatırımcıya bir fikir sunmak isterseniz maksimum 10 veya 15 dakikada bütün her şeyinizi anlatmanız lazım. Kalau memang kalian mau mempresentasikan hal itu kepada pembisnis, maka kalian hanya diperlukan sekitar 10 sampai 15 halaman saja itu sudah cukup. Çünkü vakit her şeyden daha önemli. Karena untuk semuanya itu waktu itu lebih penting dari semuanya. Bir, projenizin adı ne? Niye böyle bir projeniz var? Yang pertama kalian cukup perlu kalian tuh punya project apa? Jadi project ini punya arti apa? Bu proje hangi ihtiyacı karşılayacak? Dan project ini apa saja yang dibutuhkan untuk kalian? Üçüncüsü, bu projeyi nasıl yapacaksın? Dan yang ketiga, gimana kalian akan menjalankan project itu? Dördüncüsü, bu projeden nasıl gelir elde edeceksin? Dan yang keempat, apa yang kita bisa bantu untuk project itu? Beşincisi, bu projeyi yapabilmen için ne kadar bir bütçeye ihtiyacın var? Dan yang kelima, berapa presentasi harga atau pengeluaran yang bisa yang kalian butuhkan untuk project itu? Son olarak da bu bütçeyi yatırımcı sana verdiğinde yatırımcıya ne vaat ediyorsun? Yani 1 milyon paraya ihtiyacım var, şirket kuracağız, ortak olduğumuz kişiye de %50, %60 hisse vermeyi düşünüyorum gibi bir yatırımcıya sunacağınız bir şey olması lazım, vaadiniz olması lazım. Dan yang terakhir juga kita warahmatullahi wabarakatuh. I'm sorry to using bahasa. Selamat siang dan salam sejahtera untuk teman-teman semuanya. Sebenarnya saya punya presentasi tentang tiap-tiap bisnis, tapi mungkin yang lebih penting karena saya sedang berhadapan dengan masa depan Indonesia. Anda semua adalah masa depan Indonesia, dan Indonesia sangat tergantung pada Anda semua. Jadi izinkan saya memberikan presentasi tentang Indonesia Emas 2045. Apa yang sedang terjadi, kita mau kemana, dan apa yang akan kita lakukan. Kita harus berbangga sebagai bangsa dengan nomor 4 penduduk terbanyak di dunia. Oke, saya kebetulan ketua tim rumusnya, jadi ini adalah karya besar dari Kadin Indonesia. Kita ingin berkontribusi Pak Husnu, welcome Pak Husnu. Oke, dalam penyusunannya kami melaksanakan kick-off meeting, kemudian ada FDD dan ada beberapa ini.
kita menyusun yang disebut Indonesia Plus 2045. Kenapa 2045? Karena itu adalah 100 tahun kemerdekaan kita. Kita harus punya arah, punya tujuan, sehingga kita bisa bergerak kemana. Nah, ini harapan kita pada tahun 2045, apa yang akan kita capai? 2045, Indonesia akan berada di urutan ke-8 ekonomi dunia. China, USA, India, dapat kami melakukan riset ini bersama McKinsey, dan kami juga sudah menyusun buku white paper untuk 5 tahun masa pemerintahan Pak Prabowo dengan Gibran apa yang akan dilakukan tentunya. Nah, kita secara GDP kita nomor 8 dunia, tapi secara PPP, power purchasing power, anak ekonomi pasti tahu ini. This bridge to international expansion event. Today we gather here to further strengthen the strong economic business relation between Indonesia and Turkey using student potential. This forum represents an important step toward fostering collaboration between two nations with shared vision and goals. This event is designed to bring concrete benefits, especially for the Indonesian diaspora students in Turkey who have interest in business and entrepreneurship. As students and young entrepreneurs, we not only pursuing personal achievement but also playing a vital role in enhancing the economic and cultural bridge between these two countries. Through this forum, we aim to provide you with a deeper understanding of the international business ecosystem, including opportunities and challenges in both Indonesia and Turkey. Opportunities to establish strategic networks with key business stakeholders from both countries, access to mentorship and collaboration programs, enabling you to turn your business into reality. With the collaboration of the highest business institution from Indonesia and Turkey, we believe this forum will pave the way for impactful initiative, from business plan competition program to innovative partnership and funding opportunities for Indonesian students in Turkey. Let us seize this moment to learn, connect, and collaborate for a brighter future. Together, we can create meaningful impact that benefit not only us today, but also future generations. Thank you for your attention and your participation. May this forum mark the beginning of a stronger partnership between students, Indonesia, and Turkey.